Cantik ni anak-anak bini. Oh, ini calon artis Palembang, ini calon Cek Nia. Cek Nia keker, eh? Kau ini macam-macam. Tanggung kau jadi artis Palembang. Nia keker. Artis tu artis Jakarta, Nia Ramadhani, eh. Lumayan elok rezeki mak dia juga, ada tak? Ya? Jadilah, yang penting artis dulu, Nia keker dulu, jadilah, eh. Mulai Kiai Budi, eh. Lamo dak ilang batang hidung. Biaso lewat terus dio di sini. Oh, itu dio nah, Kiai Budi. Barulah dio omongin. Muncul dio. Oh, dasar panjang cungur ye dan budak ini. Oi, kau ni basing be panjang cungur. Panjang batang hidung dio tu, tau dak kau nah? Nah. Oh, oh, Yai, Cek, mampir. Oh, ayo, ayo. Nah. Oh, lu ni, lu. Duduk, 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 duduk. Ngapo cak ni, ya? Ai, kau ko tempel-tempel koyo cak nemen nian masuk angin ni. Kau, Kiai. Ai, kau kusut nian, cak baju cak disetrika ni. Apo pulo kau ni? Cek, ngajak dio ni mundar-mandir, mundar-mandir, berobat kah, Cek. Jingok dikit-dikit ngeluh, aduh, sakit kepala, dikit-dikit, aduh, nyeri sendi. Ai, kacek, gilo, aku jugo capek, lesu ini badan. Aku penasaran jugo samo kacek ni, tiap hari, pagi, sore, siang, malem, singgo aktivitas terus, olahraga, begawe, tapi badan tetep sehat bae, seger bae. Cak mano kacek rahasianyo kacek, bagi-bagi ilmu dengan kami ni. Ini nah rahasianyo. Bener kacek. Loh, loh. Oh, salah, salah. Ini nah yang bener rahasianyo. Kacek dari dulu minum Black Honey. Aturan minumnyo 3 kali 1 sampe 2 sendok makan, diminum sebelum makan untuk menambah daya tahan tubuh. Selain itu jugo banyak nian kegunaannyo dan yang pasti aman bagi penderita diabetes. Karena Black Honey ini terbuat dari madu item pahit yang dihasilkan oleh lebah liar yang menghisap nektar bunga mahoni. Jadi aman. Nih, ayo, ngelepas dulu kito ni, lah siang. Wow, Cek. Bolehlah duo laki bini sehat seger. Apo dio, Cek, rahasia rumah ni? Kalau aku, ini rahasianya. Untuk pengobatan, diminum 3 kali 2 kapsul per hari, dan pencegahan 3 kali 1 kapsul per hari. Gamat Mas terbuat dari teripang emas yang bermanfaat untuk mengatasi nyeri sendi, rematik, dan lainnya. Di mano kacek beli tu, kacek? Ah, ya. Ini, dak usah pening-pening, Yai. Kau belinyo seluruh apotek Palembang angan ini. Lah ado galo. Oh, kalau mak itu, aku langsung beli, kacek. Ya, kacek? Beli, ya? Assalamualaikum. Bini kau ni nak kau kemano kau ini nah? Oh, lama, kacek. Ngecek dulu. Kalau beda pada yang baru sano.